Vale. Un momento. Antes de que empiece el vídeo, me gustaría mucho explicar una cosa, y es por qué hago este vídeo. Bien, este vídeo, como veréis, será súper random y súper raro. Esto fue una idea que nos ocurrió ayer, o no sé cuándo lo veréis este vídeo, día 17, a las 4 de la madrugada o las 3. Es un vídeo súper random. Es una idea que se nos ocurrió, que fue hacer un edit con eructos o pedos. Entonces, no quiero que nadie se ofenda porque al final es eso, así que por favor, si miráis este vídeo, disfrutadlo y ya está. Sacaos unas risas, al final fue lo que salió, entre unos eructos y pedos y todo eso, fue este resultado. Y al final decidí hacer un edit y bueno, espero que os guste mucho, que lo disfrutéis y sobre todo que os lo paséis súper. Gracias por ver esta advertencia y nada más, pues hasta luego. Taking their sweet time, hoping to catch somebody peek on Envy's side. And well, that's a corner. Happy with one. Oh, and another one! Perfect peek from Library is happy, wasn't expecting that bomb. Does get planted still. Kenny S stuck in the site, finding more. Brilliant in Kenny S again. Oh my goodness, Kenny S. The no scope. Falling gonna go down. Y por si alguien no lo ha entendido, os dejo con el audio original. Gracias. Y bueno, pues eso es todo. A ver, no tengo más ideas realmente. O sea, son ya las casi 5 de la madrugada o algo así. Y la verdad que no tengo muchas ideas más. Y es muy complicado editar esto, ¿eh? Poco se habla. Pero bueno, oye, que si este vídeo llega a 10 likes, 15, no, 15 no. 15 igual, Miguel. Se va a tener que crear 10 cuentas no más. Si este vídeo llega a 10 likes, hago una segunda parte. Y voy a intentar que sea una parte más larga y decidme en los comentarios qué queréis que haga. Ale, Miguel, te dejo para que llegues a los 10 minutos tú solo. Por cierto, sígueme en mi canal de Twitch. Twitch /Juan Tronado. A lo mejor alguno de vosotros
piensa que es una mierda de vídeo. Para mí me hizo gracia. ¡Ah!